La pluie martelait le sol du cimetière du Père-Lachaise comme des accusations muettes, transformant la terre fraîchement remuée en boue gluante qui collait aux talons d'Élise. Au milieu des murmures étouffés des endeuillés, une voix perça l'air, tranchante comme un éclat de verre, profiteuse. Elle n'a épousé Camille que pour l'argent. Regardez-la là. Seule et triomphante. Élise, le cœur en lambeaux, releva la tête vers le visage déformé par la haine de la sœur de Camille. Et dans ce regard croisé, elle vit non seulement le deuil, mais la fin d'un monde qu'elle avait cru sien. Paris. Cette ville des amours éternels et des secrets enfouis, semblait se moquer d'elle ce jour-là. Élise Moreau, 42 ans, avait traversé les rues pavées de Montmartre main dans la main avec Camille Laurent pendant 15 ans. Depuis ce premier baiser volé sous la tour Eiffel un soir d'été 2010. Quand la France venait tout juste d'ouvrir ses portes aux unions comme la leur. Camille, avec son rire qui faisait danser les pigeons de la place du Tertre, avait été son encre. Sa lumière dans les nuits où les ombres du passé délisent une enfance rude dans les faubourgs ouvriers de l'île menaçaient de l'engloutir. Elle s'était mariée en 2014. Dans une petite mairie du Marais. Entourée d'amis bohèmes et d'un prêtre progressiste qui avait béni leur amour sans un battement de cils. Pour le meilleur et pour le pire, avait juré Élise. Les yeux rivés à ceux de Camille. Noisettes et profonds comme les vignobles de Bordeaux d'où elle venait. Mais le pire était arrivé 6 mois plus tôt. Quand un accident de voiture sur l'autoroute A6 avait arraché Camille à la vie, laissant Élise seule face à un vide abyssal. Camille, 40 ans, enseignante d'art à la Sorbonne, avait glissé sur une plaque de verglas en rentrant d'un week-end à Lyon, où elle organisait une exposition sur les artistes queer oubliés de l'histoire française. Élise avait passé des nuits blanches à son chevet à l'hôpital Saint-Louis, tenant sa main froide, murmurant des promesses qu'elle ne pourrait plus tenir. Je t'aime, ma Provence, soufflait-elle, évoquant le surnom qu'elle lui donnait pour ses racines provençales. Ses accents chantants et son amour pour les lavandes qui embaumaient leur appartement du 5e arrondissement. Les funérailles, dans cette chapelle grise aux vitraux fanés, étaient censées être un adieu solennel. Un rituel catholique teinté de la laïcité française qui avait permis leur mariage. Pourtant, dès l'entrée d'Élise, escortée par une poignée d'amis lesbiens du quartier latin, les regards s'étaient durcis. La famille de Camille, ancrée dans les traditions bourgeoises de Bordeaux, n'avait jamais vraiment accepté leur union. C'est une phase, avait lancé le père de Camille. Un vigneron conservateur aux moustaches grisonnantes. Lors du dîner de fiançailles. La mère, discrète et pieuse, avait prié en silence pour l'âme égarée de sa fille. Et maintenant, veuve, Élise était l'intruse. La femme sans enfant qui avait volé leur héritage, la maison familiale en Gironde. Les vignes. Les économies d'une vie. Assise sur le banc du fond, Élise serrait le programme froissé entre ses doigts tremblants. Les chants grégoriens s'élevaient. Mais elle n'entendait que le battement de son propre cœur. Ce rythme erratique qui l'avait mené à Camille 16 ans plus tôt. C'était dans un café enfumé de la rue de la Huchette. Lors d'une manifestation pour les droits LGBTQ+, en 2009. Élise, alors graphiste freelance de 36 ans, avait brandi une pancarte « Mariage pour tous » avec une ferveur née de ses propres luttes rejetées par sa famille lilloise à 20 ans pour son orientation. Camille, doctorante en histoire de l'art, l'avait approchée avec un sourire timide. « Ton dessin est magnifique. Ça capture l'essence de notre combat. » Elles avaient discuté jusqu'à l'aube.
partageant des histoires de coming out douloureux. De nuits solitaires dans des bars underground du Marais où les regards pesaient plus lourd que les verres de pastis. Leur amour avait fleuri comme un rosier sauvage dans le jardin suspendu de leur immeuble haussmannien. Des dîners aux chandelles avec du vin de Bergerac. Des escapades en Provence où Camille cueillait des herbes pour ses recettes provençales ratatouille relevées de thym et de confessions chuchotées. Élise. Avec son tempérament nordique. Tempéré par les hivers doux parisiens. Avait appris à danser le slow sous les étoiles de la Côte d'Azur. Les hanches de Camille contre les siennes dans un rythme lent et sensuel. Tu es ma chaleur. Élise. Murmurait-elle. Ses lèvres effleurant la nuque de sa compagne. Elles avaient voyagé en Bretagne l'été dernier. Main dans la main sur les falaises de Ploumanacache. Défiant les regards curieux des pêcheurs locaux. Là. Sous un ciel d'ardoise. Camille avait glissé une bague en or ciselée à son doigt, pas besoin de cérémonie. Mais je veux que tu saches, tu es mon éternité. Pourtant. Sous cette idylle. Des fissures s'étaient formées. La famille Laurent. Visitant Paris pour Noël. Avait toqué à la porte avec des cadeaux maladroits et des questions acides, quand aurez-vous des enfants? Camille est si jeune encore. Élise avait souri poliment. Mais intérieurement. Elle bouillonnait. Camille. Toujours la pacificatrice. Avait promis, un jour. Peut-être une adoption. Mais d'abord. Nous deux. Elles avaient ri ensuite. Enlacées sur leur lit king size. Les draps imprégnés de l'odeur de jasmin que Camille vaporisait chaque matin. Élise avait même commencé à peindre à nouveau. Inspirée par les nus sensuels de Camille posant dans leur atelier improvisé. Lumière tamisée filtrant à travers les rideaux de dentelle. Le prêtre conclut l'office d'une voix monocorde. Et la procession s'avança vers le caveau familial. Élise porta le cercueil aux côtés du frère de Camille. Un homme massif nommé Laurent, ironie du sort qui la fusillait du regard. Tu profites de sa mort pour t'enrichir. Crachatait-il à voix basse. Assez fort pour que les oncles et tantes entendent. Un murmure s'éleva. Comme un vent froid d'hiver sur la Seine. Élise trébucha sur une racine saillante. Et ce fut le neveu de Camille. Un adolescent de 17 ans aux yeux baissés. Qui la rattrapa discrètement. Désolé. Tante Élise. Murmura-t-il. Le seul à l'appeler ainsi depuis le début. Dehors. Sous la pluie qui redoublait. La famille se rassembla autour de la fosse ouverte. Élise se tenait à l'écart. Son parapluie inutile contre les larmes qui coulaient librement. C'est alors que Sophie, la sœur aînée de Camille, s'avança. Son tailleur noir impeccable contrastant avec son maquillage coulant. À 45 ans. Avocate à Bordeaux. Elle avait toujours vu Élise comme une opportuniste, une Parisienne sans racines. Venue grappiller les fruits du labeur familial. Regardez-la. Lança-t-elle à l'Assemblée. Sa voix portant comme un cri de mouette sur l'Atlantique. Elle n'a rien apporté à Camille. Rien. Pas d'enfant. Pas de stabilité. Et maintenant. Elle hérite de tout. C'est indécent. Profiteuse. Voilà ce qu'elle est. Les mots frappèrent Élise comme des gifles. Elle ouvrit la bouche pour répliquer. Mais sa gorge se noua. Des souvenirs affluèrent, les matins où Camille, nue sous les rayons du soleil levant, préparait du café filtre avec des croissants frais du boulanger du coin. Les soirées au cinéma Le Champeau, où elle se tenait la main dans l'obscurité, riant aux éclats devant des films de Godard qui parlaient d'amours impossibles.
La fois où, lors d'une dispute futile sur l'argent, Élise peinant à payer les factures tandis que Camille insistait pour subvenir à leurs besoins, elles avaient fait l'amour sur le tapis persan. Réconciliées dans un tourbillon de souffles haletants et de promesses murmurées. Je te donnerai tout. Élise. Tout. La foule hocha la tête. Des oncles marmonnant leur approbation. La mère de Camille pleurant en silence dans son mouchoir brodé. Seul le neveu, Jules, fixait Élise avec une compassion muette. Il avait 16 ans lors de leur dernier Noël ensemble. Quand Camille lui avait confié un secret en riant, Élise est ma muse. Tu sais. Sans elle, mes cours seraient fades comme du pain rassis. Jules avait rougi. Fasciné par cette tante aux cheveux courts et au rire contagieux qui dessinait des caricatures hilarantes de la famille pendant les repas. Soudain, un coup de tonnerre déchira le ciel. Et la pluie s'abattit en trombe, forçant l'assemblée à se disperser vers les limousines noires alignées le long de l'avenue circulaire. Élise resta immobile, trempée jusqu'aux os, jusqu'à ce que Jules l'approche. Un parapluie à la main. Viens. Tante Élise. Maman. Sophie. Elle ne sait pas. Sa voix chevrotait. Et dans ses yeux, Élise vit une lueur étrange. Comme un phare dans la tempête. Camille m'a donné quelque chose avant de partir. Pour les funérailles. Elle a dit que ça changerait tout. Le cœur d'Élise s'emballa. Ils s'abritèrent sous un saule pleureur centenaire. Ses branches comme des doigts compatissants. Jules fouilla dans sa poche et en tira une enveloppe jaunie. Scellée d'un seau de cire rouge, le symbole d'un cœur entrelacé qu'elles avaient gravé ensemble lors d'un voyage à Venise. Lis-la ici. Seul à seul. Murmura-t-il, jetant un œil vers la famille qui s'éloignait. Camille voulait que ce soit une surprise. Pour que personne ne doute de votre amour. Élise déchira l'enveloppe d'un geste tremblant. Et les mots de Camille jaillirent comme un flot de lumière dans l'obscurité, ma chère Élise. Si tu lis ceci, c'est que je suis partie trop tôt. Emportée par ces routes françaises que j'aimais tant. Pardonne-moi de t'avoir laissé seule face au loup. Mais écoute, notre amour n'était pas un caprice. Il était ma rédemption. Souviens-toi de cette nuit à Saint-Tropez. Quand je t'ai avoué mon secret le plus sombre. Je n'étais pas la fille parfaite de Bordeaux. Avant toi. J'ai fui une vie que je haïssais, un mariage arrangé avec un cousin vigneron. Une grossesse forcée que j'ai interrompue en secret à Paris. En 2005. C'est là que je t'ai rencontré. Dans ce café. Brisé mais libre. Tu m'as sauvée. Élise. Pas avec de l'argent. Mais avec ton cœur nu. Ton courage face au monde qui nous juge. La famille ne sait rien. Ils croient que je suis leur fille modèle. Hétéro jusqu'à l'os. Mais toi. Tu sais la vérité, j'ai aimé des femmes avant toi. En cachette. Lors d'études à Lyon. Des amours fugaces dans les ruelles sombres. C'est pour cela que je te lègue tout, non par pitié. Mais parce que tu es ma famille choisie. Mon héritage vivant. Et il y a plus, Jules n'est pas seulement mon neveu. Il est mon fils. Élise. Adopté en secret il y a 10 ans. Quand j'ai osé rêver d'une vie avec toi. Son père biologique. Un fantôme du passé que j'ai effacé. Élise. Protège-le. Aime-le comme notre enfant. Et dis à Sophie. À mon père. Que l'amour ne se mesure pas en vigne ou en alliance d'or. Mais en secret partagé sous la pluie. Ton éternel.
Camille. Les larmes d'Élise se mêlèrent à la pluie, brouillant l'encre qui s'effaçait doucement. Jules hocha la tête, les yeux brillants. Elle me l'a dit il y a un mois. Avant l'accident. Si quelque chose arrive, Élise doit savoir. Elle est amère maintenant. Le monde d'Élise bascula. Pas une profiteuse, mais une mère cachée. Une gardienne de secrets qui liait les âmes au-delà de la chair. La famille, ignorant tout, montait en voiture, leurs voix s'éloignant comme des échos. Sophie s'arrêta, se retournant une dernière fois. Son expression un mélange de triomphe et de doute. Élise rangea la lettre contre son cœur. Prit la main de Jules, cette main d'adolescent qui ressemblait tant à celle de Camille, et s'avança vers elle. « Attendez, » dit-elle d'une voix ferme. Pour la première fois depuis des mois. Il y a quelque chose que Camille voulait que vous sachiez. Un secret qui éclaire tout. Le vent hurla à travers les tombes, portant les mots comme une révélation divine. Sophie pâlit. Le père de Camille s'appuya sur sa canne. Et la mère leva les yeux vers le ciel gris. Élise déplia la lettre. Sa voix chevrotante gagnant en force à mesure qu'elle lisait. Chaque syllabe un coup de poignard dans les préjugés. Un baume sur les blessures. Les endeuillés se figèrent. Le cercueil suspendu au-dessus de la fosse comme un symbole en attente de repos. Quand elle eut fini, un silence assourdissant s'abattit. Sophie chancela, portant une main à sa bouche. Mon Dieu! Un fils. Et Élise. Sa voix se brisa. Non plus en accusation, mais en un sanglot libérateur. Le père, les épaules voûtées, murmura, Camille. Notre fille nous a caché tant de choses. Pour se protéger. Pour aimer. La mère s'approcha d'Élise. Hésitante. Puis l'enlaça maladroitement. Son parfum de lavande provençale, le même que Camille, enveloppant la veuve comme un pardon. Jules serra plus fort la main d'Élise. Et pour la première fois, elle le vit non comme un neveu distant, mais comme l'extension de leur amour. Un pont entre les mondes que Camille avait unis en secret. La pluie ralentit. Un arc-en-ciel timide perçant les nuages au-dessus des anges de pierre. Paris, avec ses lumières éternelles, semblait murmurer, l'amour triomphe. Même dans les ombres. Les jours suivants furent un tourbillon de réconciliations âpres. Sophie, rongée par la culpabilité, invita Élise et Jules à Bordeaux pour lire le testament officiel. Qui confirmait tout, la maison, les vignes, mais surtout la tutelle de Jules confiée à Élise. J'ai été aveugle, avoua-t-elle lors d'un dîner tendu autour d'une table en chêne massif. Les verres de vin rouge reflétant les flammes de la cheminée. J'ai vu en toi une menace à notre lignée. Alors que tu étais sa sauveuse. Élise, buvant une gorgée amère sucrée, répondit doucement, l'amour n'est pas une lignée. Sophie, c'est un choix. Camille l'a choisi. Et moi aussi. Jules, assis entre elles, raconta ses souvenirs, les étés passés avec Camille à ramasser des olives dans le jardin familial. Les leçons de dessin qu'Élise lui donnait en cachette lors de visites à Paris. Maman disait toujours que tu étais son arc-en-ciel après la tempête. Confia-t-il à sa tante. Les joues rosissants. Élise rit pour la première fois depuis l'accident. Un rire fragile mais vrai. Évoquant les blagues coquines que Camille glissait dans ses oreilles lors de vernissage à la galerie Macte. Pourtant,
Le drama ne s'effaça pas sans heurts. Le père de Camille, Henri, sombra dans une mélancolie profonde. Hanté par les « si seulement » s'il avait accepté plus tôt. Aurait-il connu son petit-fils plus librement? Une nuit, lors d'une promenade le long de la Garonne, il confia à Élise: « J'ai voté contre le mariage pour tous. » En 2013. Peur du changement. De perdre nos traditions. Élise, le vent salé fouettant son visage, répondit: « Les traditions évoluent. » Henri, comme les vignes qui s'adaptent au climat. Camille était votre plus belle grappe. Il pleura alors. Un homme brisé par l'amour de sa fille. Et Élise le serra dans ses bras, sentant les barrières familiales s'effriter comme du calcaire provençal. Élise rentra à Paris avec Jules, transformant leur appartement en foyer à 3 noms. À 2. Mais unis par l'esprit de Camille. Ils repeignirent l'atelier en bleu azur, comme le ciel de Nice où elles avaient passé leur lune de miel. Et Jules accrocha ses propres toiles, des portraits abstraits d'amour, inspirés par les leçons de sa mère Élise. Les amis du Marais organisèrent une veillée commémorative. Une soirée queer avec du vin rosé et des témoignages vibrants des poèmes lus par une ancienne amante de Camille. Des danses lentes où Élise et Jules tournoyèrent, riant des faux pas. Mais au cœur de cette renaissance, Élise affronta ses propres démons. Seule dans la chambre, entourée des vêtements de Camille encore imprégnés de son parfum, elle sanglotait des nuits entières, questionnant le destin cruel qui avait volé leur futur. Pourquoi maintenant? Quand on avait enfin tout, murmurait-elle à l'ombre sur le mur. C'est Jules qui l'aida à guérir. Avec une maturité surprenante pour ses 17 ans, maman disait que l'amour est comme le Beaujolais, il mûrit avec le temps. Même après la vendange. Ensemble, ils visitèrent la Provence, semant des lavandes sur la tombe de Camille au cimetière de Montmartre. Un rituel païen teinté de catholicisme laïque. L'été arriva. Chaud et languide. Et avec lui, une nouvelle romance naissante pour Élise, pas un remplacement, mais une étincelle. Lors d'une exposition à la Biennale de Lyon, elle rencontra Léa, une conservatrice d'art de 38 ans, aux cheveux roux flamboyants et au sourire qui rappelait vaguement celui de Camille, mais avec une douceur angevine. Léa, veuve elle-même d'un amour passé, comprit sans mots le deuil d'Élise. Leur premier baiser, sous les lumières tamisées d'un hôtel bordelais, fut hésitant. Chargé d'émotions refoulées, « Je ne veux pas trahir », souffla Élise. Léa répondit: « L'amour n'est pas une trahison. C'est une continuation. » Sophie, transformée par la révélation, devint une alliée inattendue. Elle organisa un voyage familial en Bretagne, où les vagues de la Manche effacèrent les rancunes. Là, sur les sentiers côtiers de Dinard, elle confia à Élise: « Camille t'a choisi pour ta force. Et maintenant, je vois pourquoi. » Elles parlèrent des heures. De coming out tardif. De la pression des attentes familiales en France rurale. Henri, boitant moins, raconta des anecdotes d'enfance de Camille, sa passion pour les impressionnistes, héritée de visites au musée d'Orsay. Et comment elle dessinait déjà des cœurs brisés à 12 ans. Le climax survint lors de l'anniversaire posthume de Camille. 1 an après l'accident. La famille entière se réunit à Paris, dans le jardin du Luxembourg où Camille aimait pique-niquer. Jules, maintenant majeur en esprit sinon en âge, lut un poème qu'il avait écrit, dans les secrets de la pluie.
L'amour fleurit en secret. Plus fort que les tombes ou les murmures. Les larmes coulèrent librement. Et quand Élise leva son verre de champagne, celui que Camille adorait. Mouette impériale, elle porta un toast, à Camille. Qui nous a appris que les secrets ne sont pas des chaînes. Mais des clés pour l'âme. La nuit tomba. Étoilée comme lors de leur premier rendez-vous. Et Élise. Léa à ses côtés. Sentit l'appel envahir. L'amour. Ce drama guécéenne qui avait failli la briser. S'était mué en une romance éternelle. Tissée de fils invisibles, la famille élargie. Jules comme fils. Et la mémoire de Camille comme phare. Paris. Avec ses boulevards amoureux et ses cimetières poétiques. Berçait désormais Élise non plus en veuve accusée. Mais en femme entière. Porteuse d'un legs humaniste, celui de l'acceptation. Ou l'amour lesbien. Jadis murmuré. Éclatait au grand jour comme un feu d'artifice sur la scène. Les mois passèrent en un ballet de guérison. Élise lança une fondation au nom de Camille. Amour caché. Dédiée à soutenir les familles LGBTQ+ rurales en France. Offrant des bourses pour des coming-out sécurisés et des thérapies familiales. Sophie en fut la première donatrice. Vendant une partie des vignes pour financer des ateliers à Bordeaux. C'est ce que ma sœur aurait voulu. Dit-elle. Les yeux humides lors de l'inauguration au centre Pompidou. Léa et Élise s'installèrent ensemble. Transformant l'appartement en un havre de couleur, tableau de Jules accroché au mur. Photo de Camille en noir et blanc sur la cheminée. Leur intimité grandit lentement. Des caresses timides aux nuits passionnées où Élise murmurait des souvenirs. Transformant le deuil en désir renouvelé. Tu es ma nouvelle page. Confia-t-elle à Léa un matin. Sous les toits de zinc parisiens. Jules. Entrant à la Sorbonne en histoire de l'art. Comme sa mère. Devint le fil rouge de leur lignée recomposée. Lors d'un Noël provençal. Il présenta sa petite amie. Une Bretonne aux yeux verts comme Élise. Et la famille rit. Un cercle fermé sur les blessures passées. Ainsi. Dans le tourbillon de la vie française, ces manifestations pour l'égalité. Ces amours sous la pluie, Élise apprit que les secrets. Une fois éclatés. Libèrent non seulement les cœurs. Mais tissent des tapisseries plus riches. Où l'amour lesbien n'est plus un scandale. Mais un hymne à l'humanité.